Chyeju kaba sai hku re, ya gaw anhte hkyen lajang da ai, sha gu ntsa hta e grai tsawm htap, grai mu mai hku na hkyen lajang da ai, lusha ni hpe kabu gara hkru hkru gat gat jawm hkam la ga, ndai ten hta anhte hpung up sara naw mai ga kadun ni shaga na re. Lusha gaw sha mai sai. Malu masha grai mu hkra shadu da majaw, grai kabu gara hku nna grai mu hku sha ya marit, sa du ahkying aten jaw ai majaw, grai chyeju dum ai. Du na ra shawng lam hta mung, hpung magam gun hta n nga, kaga ra ai magam bungli shagu hta jawm shakut shaja ga ngu, chyeju dum ga hte n-gun jaw ga mu tsun mayu ai. Bai nna dai na, ndai zawn rai nna, n myit mada ai sha, ramma shayi shadang sha ni hte kanu kawa nkau mi yu ngwi mahkawn shakawn ai lam hpe galaw ya na matu shanhte hku nna sharin dat ya sara hpe chyeju dum ai hku galaw ga nga majaw, anhte yu ngwi ni lu madat ai nanhte a mai kaja magam bungli hpe chyeju dum ai. Karai Kasang kaw nna hkum tsup ai chyeju gaw nanhte a shawng lam, nanhte a shakut shaja nga ai hta matut na shaman ya u ga, chyeju kaba sai.